Nyob zoo peb cov phooj ywg na, hnub no kuv tsis muaj hauj lwm ua, kuv yuav qhia peb siv lub KineMaster, yog lub uas kuv kos no na, hais coj peb nkag mus na, seb nws yuav zoo li cas na. Ok, thaum peb mus tau lawm peb nyem rau lub no, peb nyem rau lub no na peb cov phooj ywg na. Ok, peb nyem rau lub no na, los nyem rau lub no kuj tau na peb cov phooj ywg na, tiam sis kuv nyiam lub hauv qab no na, peb nyem rau no. Ok, thaum peb mus tau lawm, peb nyem rau lub no na, lub no na, peb nyem mus tau li no na, peb yuav mus nrhiav duab na. Ok, peb nrhiav tau duab lawm ces peb nyem rau duab ib teg rau, ces nws twb khiav rau hauv na. Ok, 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 peb nyem ib teg ib teg rau na. No na, peb cov phooj ywg na, piv txwv li no na yom. Piv txwv li no na yom, peb ua tau na, peb saib na yom, nws yuav khiav zoo li no, daim duab zoo li no, mas yuav tsis pom ntsej muag lawm yom. Ntej peb nyem rau daim duab, peb nyem rau daim duab na. Peb nyem tau rau daim duab lawm, peb mus rau lub no na. Ok, peb mus rau lub no na cov phooj ywg na, peb nyem rau lub no na. Thaum peb nyem tau li no lawm yom, peb nyem rau lub daim saum toj no na, lub no na, peb nyem rau daim no, peb muab daim duab rub daim duab tom no na yom, peb rub los no yom, peb xav kom me me ib yam li, peb xav kom me me ib yam no na yom. Ho qhov hais ntxiv na yom, daim hauv no na yom, hais rau daim hauv no na yom, peb nyem rau daim no yog daim peb saib yuav ua loj tuaj na yom, peb saib na, nws zoo li no na, nws zoo li no na, daim ib yog daim kom me, daim ob yog ua kom loj tuaj na. Yog peb tsis xav ua kom loj ces peb nyem rau daim duab, peb rov qab mus rau lub no na, peb rov qab mus rau lub no, peb nyem rau lub no na, lub qhov kuv muab kos kos no na, peb nyem rau lub no, tsam nuav ces daim duab no yuav tsis ua cas li na, nws yuav nres twj ywm xwb na yom. Peb saib ntxiv txog ntawm lub kis kauj na yom, ua cas ho muaj lub zauv tswm no na yom. Qhov no yog qhov peb ua khiav, ua cov ya ya na, peb nyem rau ib qho na, yuav zoo ib yam li no na yom. Nws yuav zoo ib yam li no tas nws mam pom ib daim duab ntxiv na yom. Qhov no yog li ntawd. Qhov no peb xav kho kom sij hawm ntev los kuj muaj thiab sub na, tiam sis kuv no tsis pom. Peb mam kov ntxiv qhov no mus na. Ok, qhov no xov tooj ces yooj yim xwb. No ces peb tsis xav kom nws nres, daim duab no nws nres twj ywm li no ces peb rov qab nyem rau daim duab, peb rov qab mus rau lub no, peb rov qab mus rau lub no na. Peb mus rau qhov no na, peb nyem rau qhov no na, peb nyem rau no na. Tam sim no ces peb daim ib ces yeej luaj no lawm, daim ob ces peb xav kom loj ces no na. Daim ib peb xav kom me ntxiv thiab no ces peb muab no na, peb ob tes tes nias ob qho ib yam no na, nias ib yam ob qho nej pom no na. Peb tso ib yam no yom. Daim ob ces nws yuav loj li no na yom. Peb tsis xav kom nws loj them them ces peb tso li no xwb, li no xwb ces hu na. Ob tug no ces yog xib hwb Vam Txoov Thoj thiab xib hwb Vam Txoov Lis na. Tus no ces yog xib hwb Vam Txoov Lis, tus no ces yog xib hwb Vam Txoov Thoj na. Ok, no ces daim duab no kuv lam tso ces nws kuj zoo ib yam daim puas tas thiab los yom. Nws kuj me mus me los thiab ces peb cov phooj ywg ho rov qab mus rau lub no, ces peb rov qab mus kho na. Peb kho daim ob ces nws loj tuaj no yom. Peb tso pom tsawv no no yom. Yog peb xav hais ntxiv peb cov phooj ywg na, yog peb xav kom daim duab no ntev ces peb rub kab no na, kab daj daj no na, yog muaj ob peb ib plaub lub tsuav me no na peb cov phooj ywg na. Ok, peb mus peb tshuav nco ntsoov, yog peb yuav mus muab nkauj na yom, hais qhia peb cov phooj ywg mus muab nkauj, peb tsis txhob muab li no na. Peb yuav tsum muab rub los tom no, yog peb rub no ces zaj nkauj yuav txij qhov no mus nws mam hais na. Kuv qhia kiag rau peb yom. Ok, ne peb cov phooj ywg peb pom na yom, ces thaum peb tso tom hauv paus no tuaj ces Vajtswv txoj lus nws yuav tsis hais nkauj na yom. Yom, hnub no kuv yuav nws yuav tsis hais nkauj tom no tuaj na. Ok, ces peb tsuav tau muab zaj nkauj no xuav mus, peb yuav xuav zaj nkauj no ces peb nyem rau zaj nkauj no kom tawm daj daj ib yam no, ces peb pom lub tim no na yom. Peb nyem rau lub no ces nws twb dooj xuav lawm na, peb nyem xuav na. Ces peb yuav muab tso tom no, peb mam nyem rau lub muab nkauj no na, lub audio no na. Peb no ces peb thiaj mus nrhiav tau nkauj na, lub zauv kooj no na. Peb cov phooj ywg peb xav kom zaj nkauj dhia los no peb nyem lub zauv kooj no na, lub zauv kooj no na. Lub tom ntej no yog lub peb mloog seb peb puas txaus siab yuav zaj nkauj ntawd na peb cov phooj ywg na. Ok, no ces thaum peb ua tau li no lawm ces peb pom tau tias peb daim duab nws khiav no yom. Peb cov phooj ywg peb xav sau ntawv yom, peb mus rau lub no na, peb nyem rau lub no na, peb nyem rau na, peb mus rau lub tus xuv ntawv teb no na. No yog ntawv na peb cov phooj ywg na, sau ntawv na, peb nyem rau no na, peb sau na. Ok, xib fwb na. Xib fwb Vam Xeev Thoj ha, xib fwb Vam Xeev Thoj thiab Vam Xeev Lis na. Ok, li no na peb cov phooj ywg na. Li no na yom, peb muab rub kom xuv ntawv loj na, peb caw peb cov phooj ywg saib na. Ok, hais ntxiv rau peb cov phooj ywg na, yog peb xav kom cov xuv ntawv tsis yog màu dawb no ces peb nyem rau kab xuv ntawv kom tshwm ib yam li kuv cov no na. Tshwm muaj ib kab yam li no na peb cov phooj ywg na. Tshwm ib kab yam no ces peb nyem rau lub qhov dawb dawb tom no na. Qhov dawb dawb tom no na, peb cov phooj ywg na. Ok, peb nyem rau no na. Ok, peb nyem rau lub no na peb cov phooj ywg na, peb nyem no ces yog màu ntsuab na, ntsuab na. No ces yog liab na, liab na peb cov phooj ywg na. Ib qho ntxiv thiab yog peb cov phooj ywg yog hais ntxiv yom. Cov tự dưng nó nhảy lung tung này. Ok, muab rub no peb thiaj pom na. Yuav ua cas no? No ib yam peb cov xuv ntawv, peb xav kom peb tham peb cov xuv ntawv qhov tshwm kiag nws dhia na yom. Peb nyem rau lub no na yom. No na yom. Tiam sis no yog kuv kuaj kuv lub maiv muaj ntsis daw na peb cov phooj ywg na. Ho yog hais ntxiv na yom, lub nrab no no yom, no yog thaum yus tso nws dhia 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 na yom. Ho hais ntxiv lub no, lub no na yom, lub peb no yog lub thaum yus cov xuv ntawv yuav ploj, qhov no yog yus tseem qhov thời gian nws yuav ploj na. Li no na. Yog zoo li no, peb cov phooj ywg qhov twg peb tsis to taub no, peb ho hais ntxiv kuv mam ho qhia ntxiv rau peb cov phooj ywg na yom. Vim tias kuv kuj tsis muaj sij hawm yuav tham tag tag, yuav tham kom tag tag ces yeej tseem tshuav ntau na peb cov phooj ywg na. Tshuav ntau, tshuav lub no, lub no kuj yog nrhiav duab, daim duab nyob sab saud na yom. Ntau yam kawg na, lub KineMaster no mas zoo siv ntau yam tshaj plaws na peb cov phooj ywg. Qhia ntxiv lub no twb yeej ua tau karaoke tab mas tsis zoo nkauj them yom. Thiab hais ntxiv rau peb cov phooj ywg uas lub no los kuj ua tau txuj ci ploj pauv tsis tsho daj tsis tsho liab tej thiab ntau yam na phooj ywg na, hais yuav piav mas yeej piav tsis tas na. Thov ua tsaug ntau rau peb cov phooj ywg uas tseem saib thiab yom. Qhov no kuv tsis muaj sij hawm kuv yuav piav tsis tag tag rau peb cov phooj ywg tiam sis kuv tsuas tham li no xwb. Peb cov phooj ywg pom tau tias kuv zaj video no yog zoo no los peb cov phooj ywg ho pab chia sẻ rau kuv thiab na. Qhov no hais kiag tias kuv ua tso saum YouTube no yom, thov peb cov phooj ywg tsis txhob ze ub laim kuv zaj no na yom, vim tias twb muaj lawm na yom. Thov ua tsaug ntau yom.